Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi ufumu wakumwamba tingaufanizire chotani? Pamene tikusakasaka ufumu wakumwamba, lero la Mulungu la 17 pa chaka, pa 30 July chaka cha 2023, Ambuye akutipempha kuti tikhale olimba mtima kukagulitsa zonse zimene tili nazo kuti tipeze ufumu wakumwamba. Kodi titapatsidwa mwayi wopempha chimene tikulakalaka m'moyo mwathu tingapemphe chani? Solomoni ali ndi yankho kuti tikuyenera kupempha nzeru. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu wa 3 ndime ya 5 kudzawerenganso ndime ya 7 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Honourable Victoria Kingston kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche mu Diocese ya Mangochi. Ndipo Salimo yathu ndi Salimo 119, Inu Chauta, si kukoma kwake posunga malamulo anu. Ndipo mawu achiwiri ndi kalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Aroma mutu wa 8 ndime ya 28 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Emmanuel Mabedi kuchokera ku St Michael's Parish mu Diocese ya Chikwawa. Mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 13 ndime ya 44 kulekeza 52. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mafumu, mutu 3, ndime ya 5, kudzawerenganso ndime ya 7 kulekeza 12. Tsiku lina Chauta anamuwonekera mfumu Solomoni m'maloto usiku, namuuza kuti, Upemphe chilichonse chimene ufuna kuti ndikupatse. Solomoni adati, Inu Chauta, Mulungu wanga, mwaika mtumiki wanune pa malo a Davide bambo anga, ngakhale ndine mwana wamng'ono chabe, ndipo sindidziwa kagwiridwe kake ka ntchito yanga. Tsono ine mtumiki wanu ndikukhala pakati pa anthu amene munawasankha, mtundu waukulu, anthu ake ochuluka, oti nkosatheka kuwawerenga. Chifukwa chake mundipatse mtumiki wanune nzeru zosamalira anthu anu, kuti ndizidziwa kusiyanitsa zabwino ndi zoipa. Nanga popanda nzeruzo, ndani angathe kulamulira mtundu waukulu chotere wa anthu anu? Zidawakomera Ambuye kuti Solomoni anapempha zimenezi. Ndipo Mulungu anauza Solomoni kuti, Chifukwa chakuti wapempha zimenezi, osapempha moyo wautali, kapena chuma, kapena imfa ya adani ako, koma nzeru zolamulira anthu bwino, ndiye Ine ndikuchitira zimene wapempha. Zoona, ndikupatsa mtima wanzeru ndi waluntha, kotero kuti sadaonekepo kale lonse wina wofanana nawe, ndipo sadzaonekanso wina wolingana nawe, iweyo utafa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'Malemba Oyera. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma. Aroma mutu 8, ndime ya 28 mpakana ndime ya 30. Ndipo tikudziwa kuti Mulungu amayendetsa zinthu mwa njira yoti zonse ziwakomere anthu omukonda ndipo apindulepo. Anthuwo ndi amene Iye amawaitana monga momwe Iye adazikonzera. Pakuti anthu amene Mulungu adawasankhiratu, Iye adawapatulanso kale, kuti akhale monga Mwana wake, kuti choncho Mwanayo akhale woyamba mwa abale ambiri. Mulungu sadangowapatula, komanso adawayitana. Sadangowayitana, komanso adaona kuti ngolunga pamaso pake. Ndipo sadangoona kuti ngolunga pamaso pake, komanso adawagawirako ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndime ya 44 kulekeza 52. Yesu adauza khamu la anthu lija kuti, Ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda. Munthu wina atachitumba amachibisanso. Kenaka mokondwa amakagulitsa zonse zimene ali nazo nkukagula munda uja. Ndiponso ufumu wakumwamba uli ngati munthu wamalonda onka nafunafuna ngale zokongola za mtengo wapatali. Atapeza ngale imodzi ya mtengo wapatali kwambiri, amakagulitsa zonse zimene ali nazo nkukagula ngale ija. Ufumu wakumwamba ulinso ngati khoka limene anthu amaliponya m'nyanja ndipo limagwira nsomba za mitundu yonse. Likadzaza anthu amalikokera ku mtunda. Tsono amakhala pansi, nsomba zabwino nkumaziyika m'madengu, zachabe nkumangozitaya. Zidzateronso pakutha kwa dziko lino lapansi. Anjelo adzabwera nadzachotsa anthu ochimwa pakati pa anthu olungama, nkuwaponya m'ng'anjo ya moto. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Yesu adafunsa anthu aja kuti, Mwazimvetsa zonsezi kodi? Iwo adati, Inde. Apo iye adawauza kuti, Nchifukwa chaketu mphunzitsi aliyense wa malamulo amene adaphunzira za ufumu wakumwamba, ali ngati mwini banja amene amatulutsa zinthu zatsopano ndi zinthu zakale m'nkhokwe ya chuma chake. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, I trust concisely kuti tonsefe timafuna kupulumuka, tonsefe timafuna zinthu zabwino, tonsefe timafuna Mulungu azitiyang'ana ndi kutipatsa madalitso ake. Koma mdalitso waukulu umene tonsefe tikuyembekeza ndiye moyo osatha, ndiye chipulumutso, ndiye kukakumana naye face to face, maso ndi maso. Nchifukwa chake mawu a mu Uthenga Wabwino a tsiku la lero akuti ufumu wa kumwamba tingaufanizire ndi chani? Ponena izi, potenga zitsanzo izi, akufuna tidziyerekeze kuti tingayende njira yotani kuti tiupeze ufumu umenewo. Koma tisanafike kumeneko, tikuyenera tikhale ndi nzeru, tikuyenera tikhale ndi chilimbikitso, tikuyenera tikhale ndi zisankho zabwino zokatifikitsa kumeneko. Ndiye mawu athu oyamba akutitengera ku Gibiyoniko, pa chingerezi amati Gibeon, kumene tikukumana ndi Ambuye Chauta ndi Solomoni. Solomoni akucheza, akukumana ndi Ambuye Chauta m'maloto. Tikumbukire kuti the young Solomon wapanga zinthu zambiri m'moyo mwake. Amaona ngati kuti kukhala wamphamvu, kukhala otchuka, kukhala ndi mtendere ndi kukhala nazo zonse. Ndiye timamva moyo wa Solomoni. Anali ndi akazi ambiri, anali ndi the best army, he assembled the best army, anali ndi ziweto, anali ndi minda, ndi china chilichonse chimene tinganene kuti mphamvu zimampatsa munthu kapena ulemerero wa pansi pano zimapereka kwa munthu. Moreover, he was handsome. Komano Solomoni akuzindikira tsopano kuti there is something lacking in his life. Muli china chake chimene chikuperewera m'moyo mwake. Ndiye Chauta atamuonekera ku Gibiyoniku m'maloto, akumufunsa monganso akufunsira lero inu ndi ine kuti, kodi khumbo lako ndi chani m'moyo mwako? Ukufuna chani? Akanatha kubwereza zinthu zimene wakhalabe akuzilakalaka kuti zinkirenkire m'moyo mwake. Koma Solomoni akunena kuti, mundipatse nzeru. Ambuye lero akufunsa, honestly, sincerely, aliyense pomva mawu awa akhale pansi pa nthawi yake nkuona kuti Ambuye atati akundifunsa ineyo zinthu zimene ndimafunitsitsa zitachitika m'moyo mwanga ndi maloto anga, ndingapemphe chani tsiku la lero? Kuyambira ine ndikuyankhulane, tidamva nkhani ya Solomoni, timamva nkhani ya Solomoni, lero tikukamba nkhani ya Solomoni. Koma ineyo as an individual, if I get that chance, kodi ndingasankhe chani? Ndiye tisayimire pa funso lomwelo. Funso lina lotithandize khanena kuti nde zimene ndasankhazo, zimene zili mu mtima mwanga, kodi zindipatsadi mtendere? Kuti ndikazipeza ndikhaladi pa mtendere, mtima wanga ukhazikika? Truth be told, our heart's desire sizomwe ife eni kunja kwa thupi timasankhayi. Mtima wathu umafuna chinthu chimodzi chokha basi, umafuna ufumu wa Mulungu. Nchifukwa Ambuye Yesu aja amanena kuti muzisakasaka ufumu wa Mulungu, zina zonse zidzabwera pambuyo pake. Seek ye the kingdom first and the rest will follow. Chifukwa amene wapeza ufumu wa Mulungu wapeza zonse zimene mitima yathu imalakalaka. Wapeza mtendere, wapeza khumbo la mtima wathu, wapeza chuma chobisika. Like the young Solomon, we may say no. Titha kunena kuti hayi, koma ife tifuna titapeza ndalama, titapeza chuma, titapeza mphamvu, titapeza magalimoto, titapeza kutchuka, titapeza prosperity. But he realized these aren't our heart's desire. Nzeru imene ili Mulunguyo, chifukwa nzeru zimachokera kwa Mulungu. So posankha nzeru akunena kuti ndikusankha inu amene. Nchifukwa chake nthawi zina timanena kuti mphatso ya Mzimu Woyera ndi mphatso ya nzeru, chifukwa nzeru imachokera kwa Mulungu. Amene ali ndi nzeru ndi anthu amene amayamba tsopano kumayamba kuzifunsa mafunso kuti ngati mtsogoleri, do I see my position as a privilege or service? Nzeru imakuwunikira kuti tu pamene mulipo phiri ndi utumiki chabe. Nzeru ndimene imatithandiza to see what is good for all, not what is good for me. Ambiri timayang'ana kuti chabwino kwa ine ndi chani. Tapempherera atsogoleri athu, tapempherera adindo athu, tidzipempherere ifeni, tikhale nayo nzeru yomachita zinthu mwa umunthu. Komatu kuti nzeru imeneyi imene Mulungu adatipatsa kale tonsefe kuti ibwere poyera, ionekere pa mbalanganda, ndiye tikupemphedwa kukagulitsa zonse zimene tili nazo, machimo amene tili nawo, kuti tiupeze ufumu wakumwamba. Anena kuti woyamba akuti atachitumba adachibisanso. Amasakasaka munthu amayenda mmunda. Tikumbukire kuti ku Palestina nthawi imeneyo ndi dziko limene limakhala pa nkhondo pafupi pafupi, so amakhala kuti anthu athamangitsidwa mmunda, anthu athamangitsidwa mmalo awo, apita muliyenda. Nde nthawi ina nkhondo ikatha nkukakhazikika, munthu akuyenda mmunda ndikupeza kuti mmunda muno muli golide. Sakudziwa kuti munda uno ndi wandani, munda usi wake, koma akukasakasaka muno wake. Atampeza akukagulitsa zake zonse, bwanji ndikuguleni mundawo? Ala bwanji, ayi, ndifuna nzipangapo dimba. Ali gulani. Sakufuna mundawo, akufuna chimene chili mmundacho. Ndakuti amakagulitsa zonse. Chimene akutanthauza ndi chani? Ife amene tikusaka ufumu wa Mulungu umene Yesu Khristu adatipatsa kale, tilolere kugulitsa makhalidwe athu onse olakwika, tilolere kugulitsa zinthu zonse zimene zikutilepheretsa kuyanjana naye, chifukwa wapeza ufumu wakumwamba, wapeza ufumu wa Mulungu, wapeza mtendere wa Mulungu, wapeza machiritso a Mulungu, wapeza kudala kwa Mulungu, amapanga sacrifice everything. Ndikuti pamene ndikupita kuntchito, ndikupita kuntchito ngati munthu amene ndili ndi ufumu wa Mulungu. Ndikuti kuntchito kuja ndizikachita za ufumu wa Mulungu. Munthu amene wapeza business ali ndi ufumu wa Mulungu amachita business mu ufumu wa Mulungu. Koma ambiri ufumu wa Mulungu tidawulandira koma tidawutaya, tidawugulitsa pa mtengo otchipa. Perhaps the third parable used in the gospel passage today is more appealing in our own time. Ufumu wakumwamba tingawufanizirenso ndi munthu amene adaponya khoka nkupha nsomba zosiyanasiyana ndipo zidabwera pa mtunda. Pamene tikukamba za ufumu wa Mulungu, pamene tikukamba za ufumu wakumwamba, pamene tikukamba kuti m'mitima mwathu mukhale Yesu Khristu, tizilingaliranso za fanizo lachitatu limene atipherali. Poyambirira tikuona kuti akuti munthu adaponya khoka ndipo khokalo lidagwira nsomba ina iliyonse. Ichitu ndiye chikondi cha Mulungu. Ochimwa, abwino, olunga, osalunga, onse timalowa m'khoka lake. Chikondi chake sichimasankha. Mvula imagwera aliyense, dzuwa limawalira aliyense, moyo amapereka kwa wina aliyense. Ndife ngakhale tinkane, iye samatikana, chifukwa iye ngokhulupirika, sangathe kudzikana. Ife ngakhale timunyanyale, iye samatinyanyala. Ngakhale Aisraeli mmene anali ku ukapolo atamfulatira Mulungu, anawuza kuti iwo atakhala pansi, tikakumbukira Salimo ija 137, atapempha ku chilendo, tatiimbirankoni nyimbo ya ku Ziyoni. Tiyimba bwanji nyimbo ya Ziyoni? Ife tikulira ati titakhala mphepete, by the rivers of Babylon. By the rivers of Babylon, there we sat and wept. Tikukumbukira Ziyoni. Timba bwanji nyimbo yachilendo, nyimbo ya dziko la kwathu mdziko la chilendo? Ndiye Chauta adawayankha kuti yayi, ngakhale mayi sangathe kuyiwala mwana wake obala yekha, ngakhale mayi atati ayiwale, ine sindingakuyiwale. Chauta akutionetsa mpalabwe imeneyi kuti amakonda wina aliyense, amanyamula mkhoka lake. Chichewa chakwathu amati Chauta ali ngati kamvulumvulu. Chikondi cha Mulungu chili ngati kavumba, sichisankha. Kavumba, kavulumvulu amanyamula chitsotso china chilichonse, kadzazimbe, kadzamtedza, kapali jumbo, kandidoti, chani chilichonse, kamvuluvulu amanyamula chimenecho. Ndiye chikondi cha Mulungu, sichimasankha. Komano pamene tikukamba za chikondi cha Mulungu, tisayiwale kuti idzakwana nthawi kuti neti imeneyi, khoka limeneli lidzafika pa mtunda nthawi ina yake. Surely one day the net will be brought to the shore. No matter how good the fish swims, no matter how strong the fish is, ikafika pa mtunda palibe ushasha. Oko nsomba ikatakhala yamphamvu yotani, kaya yakhala m'madzi zaka zingati, oko yakhala kuti imadziwa kusambira chotani, kuti ife dabadwira m'madzi, zonse timazidziwa, kulibe nsomba imene imaonetsa mphamvu zake ili pa mtunda. Kuli monga ngati njoka ikanyamulidwa ndi the eagle kupita mmalere. Oko itakhala njoka yamphamvu chotani, yaukali chotani, ikangofika mmalere muja, imeneja ndi zone ya eagle. Ndiye tikumbukire, kaya ndife otchuka chotani, kaya tili ndi ndalama chotani, kaya zinthu zikutiyendera chotani, remember, one day the net of life will be brought to the shore. Khokalo lidzafikitsidwa pa mtunda pamene palibe shasha. Ambiri pomva izi timadana nazo. Kuti, "Ah, timakambira nkhani?" Inde, tisamayiwale zimenezi. Somewhere, somewhere grading will take place. Zabwino amazika pambali, zinazo amangozitaya. Tizikumbutsana, ndizikumbukira Mulungu adzaweruza, is the only true judge. Ndisachedwe nkuona kuti awa amapemphera bwanji, awa amachita bwanji. Ine moyo wanga, pokamba za ufumu wakumwamba, ndiutenge ngati nsomba imene idalandira mphatso ya Mulungu, imene ili mnyanja. Koma nthawi idzabwera, malingana ndi mmene ndakometsera unsomba wanga, Mulungu adzaweruza kuti nsomba iyi sitikuifuna, nsomba iyi tikuifuna. Chikondi chake chilibe malire, but judgment surely one day will come. Ndipo potsirizira akutikumbutsa kuti Mulungu ndiye mwini khoka. Mulungu ndi amene adzagrade yekha. Timataya nthawi pasi pano, zimandimvetsa chisoni, amipingo kumati akhristu bwebwebwebwe kutukwanana, hey, ayi, amene aja ife ndiye timatha kupemphera, amene aja mwakuti mwakuti. Aa, ngati mmadziwa kuti mmapemphera bwino, odziwa kupemphera bwino sanyoza ena kuti sakutha kupemphera. Phunzitsani mwachikondi, kambiranani mwa ubale, chitani zoyenerera, lapani machimo anu, kometsani ubale wanu. Pamapeto pa zonse Mulungu adzaweruza ekha. Zinthu zativuta kale. Khoka silathu, sitidzakhalapo, ndipo sindife aini ake akhoka. Tidane ndi tchimo, koma tikonde ochimwa. Ponena izi sitanthauza kuti ayi, basi tizingololera chilichonse, ayi. Amene walakwitsa timudzudzule, koma mwachikondi, kuti abwere mu right fold. Tapempha Ambuye tsiku la lero, ngati Solomoni uja, atipatse nzeru zosiyanitsa chabwino ndi choyipa, atipatse nzeru zodziwa kuti talakwitsa tipepese, zodziwa kuthokoza, zodziwa kuyamika, zodziwa kupempha, nzeru zodziwa kuti izi ine sindingathe kuchita. Atipatse nzeru zonena kuti, "Ambuye, ndalowerera, ndifuna ndiyambenso mwatsopano." Tithandizeni Ambuye kumafunafuna ufumu wanu, kuti zina zonse zibwere pambuyo pake. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.